Woi. Apa? Di air kan? Iya. Woi, paling bagus ini. Tapi di sini ini tidak ada pasir, kan. Serem apa lagi? Kalau ini pas sudah Woi. Apa? Di air kan? Iya. Woi, paling bagus ini. Tapi di sini ini tidak ada pasir, kan.